Yián añárar zimmadari, yián añáralla beci zoruri de yián buzí, fottí ekkán madrasar mazé, iskulor mazé añára beggúnore foráibolla Education Board or torfóttu sonod diyé, enam ókkol diyé, ziyánor zoriya fuainde beca beci kúci óiye. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته اختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية، أو كما قال الحبيب صلى الله عليه وسلم. Toi añár nam Naimullah Jalal. Añí Madrasatul Muhajirin Misbahul Ulumor hádim, mudir hísabe así. Toi alhamdulillah, summa alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar be intiha lakó kuthi cúkuriya. Allah subhanahu wa taala añárare nizor koumi zobanor fonná ibá foribálla buli ere toufik diyé, ze koumi zobanor fonná ibá fora ashad zoruri, beci zoruri. Fottí uggwá koumor din ulama asé, ulama ekramol asé, duat asé, dai asé, tarár zimmadari Kuran o hadisor stadi gori fori baade nize buzi, nize amol gori oinno kiyóre dawot yián foóñsai diya. Tóile dawot yián foóñsai dibolla buli hámaka onadde añí ze koumor mazé así, hé koumor bácar mazé foóñsai diya foribó, zobanor mazé foóñsai diya foribó. Taáke manúic ókkole Kuran hadisor dawot yián buzi fare. Etolla koumi zobanor fonnár beca beci ahammiyot, beca beci zoruri. Allah tabaraka wa taala añárare foribálla toufik diyé, yiánore sobse awwal Allah tabaraka wa taalar cúkuriya. Dui lombor mazé ze somosto manúic ókkole añárare fonná ibá foribálla cúzuk gori diyé, hás gori Rohingya National Education Board or torfóttu añárare kitab diyére, héndilla bibinno zedún dorkari ciz ókkol asé, toujihat ókkol diyére, torika ókkol cíkai diyére foribálla buli ere mouka gori diyé. Dui lombor mazé añára tarár beca beci cúkuriya adai gorir. Allah tabaraka wa taala taráre mazid nizor fura koumor bútore e fonná ibáre jari goríbolla, ibáre foribálla buli mouka gori dibolla, daam goríbolla, musaada goríbolla beggúnore toufik nosib formok. Hás gori añárar madrasa yiánor mazé e bosór cúru óite e koumi zobanor fonná ibá fora fori accíl. Beci ihtimamor sáte foijjé, fuainde beci cóukor sáte, muhabbotor sáte foijjé. Alhamdulillah, ibár uore imtihan óiye, imtihanor mazé beca beci fuain ókkol fas óiye. Toi fas óile ítarare Rohingya National Education Board or torfóttu sonod diyé, enam ókkol diyé, ziyánor zoriya fuainde beca beci kúci óiye. Incállah, acá gorí de fuainde aró mumkin beci mehénnot goríbo. Ar zitara fuainde enam no fa, tará yó tará añára naummed no óiyum. Kiyá inam hodiyán diya za de, تشجيعا للفائزين وتشويقا للآخرين. Zitara fas óiye, taráttu aró himmot afzai óibolla, aró mehénnot goríbolla buli. Ar zitara no fai inam, bas añára enam no fai, fas no ói, héngo himmot hárai félaibo de no. Bolke itara zen enam faiye, tará zen fuain, añára héndilla fuain. Incállah, añára mumkin imtihanor mazé fas óiyore enam hásil goríyum, gorí cóuk foida óibolla buli. Etolla añára fuain beggúnor hañsé acá goríyum de, incállah, añára mumkin beggúne aró beci mazid mehénnot goríyum. Zitara fas óiye, tará aró mumkin torokki goríbolla, ar zitara fas no óiye, tará mumkin fas óibolla buli. Toi fura koumor hañsé, fura fottí ekkán kemor madrasa ókkol, mudir ókkolor hañsé yián dorhás táibo de, incállah. Hár madrasar mazé añára yián ekkán nizor koumi zobani fonná, yián añárar zimmadari, yián añáralla beci zoruri de yián buzi, fottí ekkán madrasar mazé, iskulor mazé añára beggúnore foráibolla, cíka cíki goríbolla beggúnore toufik nosib formok. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.